صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فاتقوا الله, Даьлах кхера йоах вайга. Дала Къуръан тӀа ший аяташка йоах. Вай пайхамаро ший хьадисашка йоах, صلى الله عليه وسلم: واعلموا رحمكم الله, Дала къахетам болба вайх массанех а. Вайна ха деза-кх, بأن لصلة الرحم عند الله, гаргало хоттар, Далла гарга из хоттара хулаш дола дика, Дала вайна луш бола маьл, عز وجل, شأنا عظيما, Дала кийчбаьр боккха болх болга гаргало хоттарах из ховш хила деза вай. ففي الحديث الصحيح, хьадис чу да-кх, يقول النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: قال الله تبارك وتعالى, Дала йоах яхаш. Дала йоах яхаш вай пайхамаро вайга йоах: أنا الرحمن, со Рахьман ва шоана, йоах Дала. خلقت الرحم, гаргало кхеллай аз, йоах Дала. وشققت لها اسما من اسمي, цунна цӀи тиллай аз цу гаргалонах. Рахьим яхар Ӏарбий Ӏаьдалах гаргалонах оал. Рахьман ва со, йоах Дала, иштта цӀи яьккхай аз цунна, сай цӀерах цӀи яьккхай аз цунна. فمن وصلها, из гаргало хетта саг, йоах Дала, وصلته, из хоттаргва аз. ومن قطعها, из гаргало хоадаь саг, بتته, из хоадергва аз, из сайх гаьна воаккхаргва аз. Из гаргало хоттар Даьлаца хоттавалар бахьан долга вайна хьахайташ да из. والمقصود بالرحم, гаргалолах ловш дар фуд? أرحام الإنسان من أقاربه, ший гаргарча нахаца адама йолаш йола гаргалолаш я уж. Ший гаргарча нахаца адама йолаш йола гаргалолаш я уж. Мишта, малагӀа гаргара нах ба уж? Масала, كالآباء, ший даьца гаргало хилар. والأمهات, нанаца йола гаргало. والأجداد والجدات, даь-даьца йола гаргало, даь-ноаношца йола гаргало. والإخوة والأخوات, вешийца йола, вежарашца йола гаргало, йижарашца йола гаргало. والأعمام والعمات, даь-вежарашца, даь-йижарашца йола гаргало. وأولاد الأخ, веший дезалашца йола гаргало. وأولاد الأخت, йиший дезалашца йолаш йола гаргало. والأخوال والخالات, наьна вешийца, наьна йишийца йолаш йола гаргалолаш. ثم من يليهم من الأقرباء, кхыбола тӀехьа ӀобоагӀаш бола, тӀаккха боагӀа гаргара нах. ТӀаккха боагӀараш болаш, тӀаккха боагӀараш болаш, уж гаргалолаш лораяр да вайна тӀехьа. Гаргало яхараш уж я уж. فهؤلاء هم الأرحام, уж вай Ӏоювцараш я, Далла гарга гаргалолаш я уж. صلتهم, царех хоттавалар, из гаргало хоттар. والإحسان إليهم, цу хьай гаргарча нахаца хьо дика хилар, царна дика деш хилар. من أوجب الواجبات المنجيات, важиб долча хӀамах тӀехьа важиб долаш, къематдийнахьа хьо Ӏазапах кӀалхарвоаккхаргволаш долча важиб долча хӀамах да уж гаргалолаш лораяр, уж хоттар. وقطيعتهم, уж гаргалолаш хоадаяр, гаргало хоадаяр, من الكبائر الموبقات المهلكات, Даьла эгӀазводаш, доккхагӀа долаш долча воча хӀамах лоархӀаш долча хӀамах да-кх из гаргало хоадаяр, хьо хӀалаквеш, хьона тӀехьа тӀайоагӀа, тӀехьара хьа хӀама дохадеш долча хӀамах хӀама да-кх из гаргало хоадаяр. يقول تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча АллахӀа йоах, واصفا للمؤمنين, иман дилла нах хьоахабеш, царна куц деш. Дала Къуръан тӀа иман диллача наха куц деш. أهل الجنة, ялсмале гӀоргболча наха куц деш. Дала царех долда вай. Хьал малагӀаш ба уж ялсмалера нах? والذين يصلون ما أمر الله به. Уж ба уж, йоах Дала Къуръан тӀа. Хотташ бараш ба шоана уж. Фу хотташ бараш? Дала амар даь шоашка хотта аьннар. Гаргало хотташ бараш ба шоана уж. أن يوصل, хотта аьнна амар даьр. ويخشون ربهم, шоай Даьлах кхера а кхераш. ويخافون سوء الحساب, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шоай во хьисап хилар кхераш бола нах, уж ба шоана уж ялсмале гӀоргбола, ялсмале ахӀло, йоах Дала. ومما أمر الله به, Дала амар даьчунах да-кх, أن يوصل, хотта аьнна. МалагӀа да? صلة الرحم, гаргало хоттар, Дала вайга амар даьча хӀамах да из. وقال تبارك وتعالى, Дала йоах, عن الذين يقطعون ما أمر به, Дала амар даь хотта аьнна долаш дола хӀама, хотта аьнна гаргало юхаеш болча нахах фу йоах Дала? Иштта хотта аьнна Дала амар даь, из дохадеш дола хӀама, ومنه قطيعة الرحم, гаргало хоадаь вола саг ва-кх цу юкъе водар. قال, Дала йоах: والذين, уж нах, ينقضون عهد الله, Даьла чӀоагӀо йохаеш бола нах, من بعد ميثاقه, чӀоагӀо яьчул тӀехьагӀа, ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل, Дала хотта аьнна хӀама хеддеш бола нах, ويفسدون في الأرض, лаьтта тӀа бохам боахаш бола нах, أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, لهم اللعنة, Даьла наӀалт да хьона царна тӀа. ولهم سوء الدار, могӀа дола ков хургда хьона царна къематдийнахьа, жожагӀате хургья яха маӀан да цун. Дала лорадолда вай цох. ЦӀаькханахьа а йоах Дала Къуръан тӀа: أولئك الذين, уж нах ба уж, لعنهم الله, Дала наӀалт аьнна нах ба уж. فأصمهم وأعمى أبصارهم, ай цун маӀан, طردهم وأبعدهم من رحمته, Дала ший къахетамах гаьна баьха нах ба уж. فأصمهم, Дала, عن الحق, бакъдолча хӀамах къорабаь нах ба уж. وأعمى أبصارهم, цар бӀаргаш дайна да хьона, ай цун маӀан, قلوبهم, цар дегаш, عن الخير, дика дола хӀама дӀахозаш дац. Иштта лоархӀ ийрча гаргало хедеш бола нах. Ший гаргало лорца еш бола нах. Вешийца яле а, йишийца яле а, даь оагӀорахьа яле а, наьна оагӀорахьа яле а, моллагӀа из гаргалолаш хедер чӀоагӀа ийрча болх ба из. فلصلة الرحم, гаргало хоттара, أيها الإخوة, شأن عظيم, Далла гарга боккха болх ба из. وأجر كبير, йоккха ял я из. Тхьовра вайна юкъе боккхий нах бар-кх, шоай наха юкъе бовза а бовзаш, дукха гаргалолаш еш, зоахалолаш деш нах бар вайна юкъе. Уж бахьанца дукха нах баха а хайшар, дукха наха саг йоалаяр, дукха наха шоай нах дӀанийсбаь, дӀамаьре бахийтар. ТӀаккха из хоза Ӏадат дар из, эггара дезагӀдар дар из, Дала вайна хьалхадоахар дар из. Тахан цу хӀаман тӀехьа а вай къахьегаш хуле а, цу боккхача маьлага кхоачаргда вай. Вешта а, ийгӀа вагӀаш ши саг хилча юрта а, нах барт бе гӀерташ, царна юкъе маслахьат де гӀерташ, дов дале дов дӀадаккха гӀерташ, вай дӀабаха бола Ӏаламнах, боккхий нах, из боккха маьл мичара боагӀа ха а ховш, цу хӀаман тӀехьа сутара бар уж. ولقطيعتها, из гаргало хоадара, خطر وشر, унзара хӀама да из гаргало хоадер. Гаргало хоадер во хӀама да из. ТӀаккха уж гаргалолаш, فأرحامك, вай гаргалолаш, تجب صلتهم وتحرم قطيعتهم مهما كانت أحوالهم. Уж гаргалолаш важиб да шоана вайна хотта, йоах. Гаргалолаш хоттар важиб да вайна. Вайна хьарам да гаргалолаш хедер. МоллагӀа хьал тӀехьа а. Вай а нагахьа санна саг тоавенна вале, цун хьал тоаденна дале, цунгахьа рузкъан паргӀато яле, цунца гаргало хотта а гӀерташ, амма бакъда саг кӀалвиса вале, цун хьал кӀалдиса дале, из хоаде гӀертар, из ийрча болх ба. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах вайга: في الحديث الصحيح, сахьихь долча хьадисагахь. من أحب, шийна дийза саг, йоах пайхамаро, أن يبسط له في رزقه, Дала хьай рузкъагахь шорто хьайна яр дезе, рузкъангахь соввалар, шорто яр яхар фуд, рузкъангахь хьайна паргӀато хилар хьо дезаш вале. وأن ينسأ له في أثره, тӀехьагӀа хьай лар дика хьоахаяр дезаш вале. Я АллахӀ, дика саг вар-кх из, аьнна, тӀехьагӀа хьай асар дика хилар дезе, فليصل رحمه, хьай гаргало хотташ хилалахь, аьннад. Хьай гаргало хотташ хилалахь, аьннад. سعة الرزق, рузкъангахь паргӀато хилар, وطول العمر, Ӏоажал яха хилар, ثمرة, сом ба хьона из, من ثمار صلة الرحم, гаргало хоттарах хьахам болаш болча сомах сом ба хьона из, йоах. Масал да из доаладер жайнахь. Да гаьна дӀайийча, къа а хьийга, цу тӀа сом хьахул-кх, из санна, из сом хьахилар, Ӏа гаргало лораярах, Ӏа гаргало хоттарах хьахулаш бола сом малагӀа ба? Дала хьона рузкъангахь паргӀато йойя хьона, ханагахьа Дала ха яьхайой хьа. Ӏаламнаха ха яьхаяр цхьачар ха дӀаяьхайой аьннад, цхьаькха Ӏаламнаха хьа ханагахь беркат ду хьона аьннад. Иштта болх ба тӀаккха вайна юкъе, дуккха вай тоае езаш гаргалолаш я вай. Вайна хьайоагӀаш еза ха я. Мархий кхо бутт боагӀа вайна хьа. ТӀаккха езача хана чухь вай чудолхача хана, духхьал марха кхоабаргда аьнна кийчденна доацаш, кхы а дика Ӏамал еш, нигат де, Ӏамал е нигат долаш чудаха деза вай. СагӀа даларца, Къуръан дешарца, марха кхабарца, иштта ер гаргалолаш тоаергья-кх оаха, укх кхаь бетта вай къахьегаре хьахулаш болча кхаь бетта, мархий бетта, Ражаб бетта, ШаӀбан бетта, Рамазан бетта, дукха дика хӀама делургдар вайна. ТӀаккха гаргало хьае езаш латташ дукха моттигаш я, Даьла къахетамца, кӀезига вай къахьегаш, Дала бахьан хьа а дийя, гаргалолаш хьахулаш моттиг я. Цу хӀаман тӀехьа къахьегаш нах хилча, вай бувца боккхий нах а дӀабаьнна бале, тахан хӀанз бисараш зӀамига бац. Вайл зӀамагӀа болча хана боккхий нах бар уж. Дала цар леладаь дика хӀама дӀадахьа иман, товфикъ лолда. واتقوا الله, Даьлах кхера деза-кх вай, عباد الله. صلوا أرحامكم, вай гаргалолаш хотташ хила деза вай. واحذروا القطيعة, гаргало хоадарах лорадала деза вай. ЧӀоагӀа дукха моттигаш я вайна юкъе, йоалаяь саг, кӀезига ха йоаллашехь юха цӀа йохийташ моттигаш нийслу. Цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀа нах саготба. ЗӀамига бер долаш кхалсаг юташ моттигаш я. КӀезига сабар деш, бутт баьлча, шу даьлча, ах шу даьлча сатехача, дӀанийсъенна, дӀакхийтта-кхийтта дӀагӀоргйола кхалсаг, зӀамига йоллашехьа, хьай йишийгара дехаргдоацар, хьай даь-веший йоӀагара Ӏа дехаргдоацар, цунгара хьа а дийхе, из бер да тахан латта заман дар мара цунна хац, тӀаккха уж гаргалолаш йохаяр чӀоагӀа харцахьа да из. وفي الحديث الصحيح, сахьихь долча хьадисагахь да-кх, أن رجلا, цхьа къонах, قال للنبي, пайхамарга аьлар цо, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: أخبرني بعمل, Ӏамал ювца сона, аьлар цо. ХӀама хьадергдар аз, Ӏамал ергьяр аз. Иштта Ӏамал я сона езар, аьлар цо. يدخلني الجنة, со ялсмале вугаргвола Ӏамал хьеха сона, из ювца сона, аьлар цо пайхамарга. Со ялсмале вугаргвола Ӏамал хьеха сона, аьнна. قال صلوات ربي وسلامه عليه, Даьлера салот-салам-моаршал Даьла элчанна хилда, элчано йоах: تعبد الله, Далла гӀулакх делахь, ولا تشرك به شيئا, Даьлаца новкъост ма тохалахь, ши Даьла ва, кхо Даьла ва ма алалахь, Дала лорадолда вай цох. وتقيم الصلاة, ламаз оттаделахь, وتؤتي الزكاة, закат дӀалелахь, وتصل الرحم, гаргало хотталахь, аьлар пайхамаро. Хьал ламаз дар, закат далар, шахӀадат доаладар, вай хьадеш дола хӀамаш да уж, пайхамаро йоах, гаргало хотталахь, صلى الله عليه وسلم. Ялсмале вугаргвола Ӏамал из я. Укх вайна тӀехьа гаргало хоадара сихо е йиш яц вай. Гаргало хоттара тӀехьа къахьегаш хила деза вай. Тахан вай мел дийцача, вайна юкъе цхьацца эгӀазлонаш я вайна юкъе, халахетараш да юкъе, амма бакъда дац, мах болаш хӀама дац, дош доаца хӀамаш да. Уж хӀамаш дӀа а доахаш юкъера, эздий хинна, тхьовра хьалха дӀабаха вай дикагӀа бола боккхий нах, Ӏаламнах, моллагӀа ийгӀа саг хилча, тоабе хьожар. Нагахьа санна шийна эгӀазваха вале, дӀачувахе Ӏохайше, чай пела ма ле, со къинтӀера ваьннав, хьо сона къинтӀера валалахь оалаш, дехье булаш, эздий нах бар. Тахан укх багӀа нах а, нагахьа санна вешийца ийгӀа вагӀе, вешийца а воша къинтӀера ваккха, йишийца ийгӀа вале, йиша къинтӀера яккха. Нах хьатӀаухаш цхьацца хӀама хьехам ду ала яхаш, хӀаьта сага цӀи а йоахаш, саг вувца а эздий дац, хоза гӀулакхаца дац из. Саг ше кхийтача бакъахьа вар. Ялла хӀаране сона боагӀаш ба-кх хьехам, аз а, оаш а вай аьлча, пайда баргбар вайна тӀаккха. Дала юкъера гаргало тоае а, вӀаший дукха деза иман, товфикъ лолда вайна. Вайна еза ха я хьайоагӀар. Укх деррига дунен тӀа зулам гӀатта латт, цӀи яьнна латт, тӀемаш латт. Вай дар чӀоагӀа зӀамига къам да. ТӀаккха вайна Дала къахетам ӀотӀабайтаргболаш, Даьла къахетам ӀотӀабагӀац ийгӀа нах болча метте. Даьла къахетам вайна тӀа ӀотӀабоагӀаргболаш, цу хӀаман тӀехьа къахьегаргдар вай. Пхьа дӀабоаккхачо пхьа а баккха. Маслахьат дечо маслахьат де. ИйгӀа вагӀар та а та, дезалца ийгӀа вале, дезалца та. Уж моттигаш ергьяр вай Даьла духьа, хьайоагӀар чӀоагӀа еза ха я вайна. Вайна хьабоагӀар Ражаб бутт, 1 январь хьалхара ди марха кхоабаргда вай. 1 январь хьалхара ди марха кхоабаргда вай. Дала кхоабийте. Ражаб бетта марха кхабар деза хилар, из моттигаш йийца-йийца кхы а ювцаргья вай уж, Дала аьннадалехь. Даьлагара гешт дар дехаш бола бутт ба из. Вайна тобаш де, Даьлага хьоастале, Къуръан дукхагӀа деша, сагӀа а ле, дика мел долаш долча хӀаман тӀакхувргда вай, гаргалолаш тоае. Из моттиг аргдар вай. ЦӀаькха а вайга ала яхаш дехар деча хӀамах да-кх, машенашца чӀоагӀа нах сиха лел вай. Еза ха яр вайна хьайоагӀар. Боккъала вай машенашца эздий хила, хоза гӀулакхаца хила. Уж машенаш а укх дӀадахача шера 60 саг вийнав вайцига аваре, 60 саг. ТӀаккха дукха нах ба уж. Дукха нах ба уж, юрт миссел нах ба уж. ТӀаккха фуннагӀа дале а чӀоагӀа вай воша-дани дегӀа тӀа далац, Ӏаьдало бе беца ший болх, Ӏаьдало мел бо чӀоагӀа болх. Цар шоай болх боре бакъахьа бар, вай бе беза вай болх, вай болх малагӀа ба, амар-нахьи да. ЦӀаькха укх наӀарга хьабаьхкача, да наӀарга бордюраш оттаяь, хоза моттигаш тоаяь я вай, уж машенаш тӀа а йоахаш, моттигаш бӀеха ма йий вай, йоха ма йий вай, гаьнаш йоха ма йий. Моттигаш-м наӀарга тӀенаш тоаергья аьннад вайна. Уж юкъера моттигаш йохаергйоацаш хьа, наьха наӀарга тӀара моттигаш тоаяь, хьахозъергья аьннад вайна. Хоза лампаш дӀаехкай, моттиг яьй. Дала дика хӀама хьаде товфикъ лолда, дика де, дика хӀама хьаде мел волчоа. Иштта уж моттигаш ергья вай, аз дӀаяхача беса, дукха наха хетта а хетт, Ражаб бутт хьалхара ди, 1 январь лоархӀаргда вай. Марха кхоабаш дола ди хургда вай, 1 январь. Дала из кхаба а, дика хӀама хьаде иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، вай пайхамаро йоах вайга: لا يدخل الجنة, ялсмале чугӀоргвац шоана, قاطع, къатӀиӀ яха саг. ЯӀни цун маӀан фуд? قاطع الرحم, гаргало тедаш вола саг ялсмале чугӀоргвац шоана, аьннад пайхамаро. Дала лорадолда вай цох. وهذا, ер, مما يدل, тӀанийсвеш дола хьадис да-кх ер, على فضل الصلة, гаргало еза хилара тӀехьа, ووجوبها, из лелаяр важиб хилара тӀехьа, وخطر القطيعة, хоадаяр унзара хилара тӀехьа, وسوء نتائجها, цунах хьадоалаш дола натижат, цунах хьахулаш дола хӀама во долга вайна хьахайташ. وهناك بعض الأسباب, из гаргало хоадаяра бахьанаш да-кх. أيها الإخوة، تؤدي إلى القطيعة, гаргало хоадерга хьо тӀавугаш, وعدم الصلة, из гаргало хоттар вӀаштӀехьа ца доалийташ, يجب الحذر منها, цу бахьанах вай лорадала дезаш. МалагӀаш да уж? منها, царех гаргало хоадеш, цу хоадера вай тӀакхухьаш дола бахьанех бахьан малагӀа да? الجهل, ца хар да, بعواقب القطيعة, из гаргало хоадеча тӀехьа хургдолаш дола, цох хьадоала во хӀама сага ца хар да. وفضل الصلة, из гаргало хоттар деза хилар, цун маьл ца хар да. Из хӀанаца ца хар, малагӀа бахьан да из ца хар? وذلك لعدم الفقه في الدين, дингахьа бола кхетам ца хилар да. Гаргало хедеш вола саг вий, дингахьа бола кхетам цунна ца хиларах хедайо цо из. وضعف التقوى, цун дега чухь, цун дегӀагахь Даьлах кхерар ийша хилар да из. Цу мо наха гаргало хедеш дола бахьанех бахьан да-кх из. وكذلك, иштта бахьанех бахьан да-кх الكبر, курал. Курало гаргало хедайо. وبعض الناس, цхьабола нах, إذا نال منصبا, наха юкъе цхьа еза моттиг шийга кхаьчача, أو حصل على مال كثير, е дукха рузкъа шийна хьадеча, تكبر, кура воал из. على أقاربه, ший гаргарча наха тӀехьа кура воал из. فامتنع عن زيارتهم, уж болча дахара, царна зерат дара юхакхет из. وتودد إليهم, царна ше везаргволча, царца дика хиларах юхакхет из. ХӀана? لأنه, из саг цхьа моттиг лакхера шийга кхаьчача, е рузкъангахьа сов яьлча, يرى, цунна го, أنه, ше волаш го цунна, هو صاحب الحق, со бакълув да ва-кх, со бакълувш ва-кх, аьле. وأنه الأولى, со тулжагӀа ва аьнна дега чухь чудоагӀа цунна, بالزيارة, уж со волча зерат де хьаахара, со тулжагӀа ва-кх царал аьнна, из дега чухь чудоагӀа цунна. وهذا من الكبر, куралонах хӀама да из. Сага дега чухь чуйоагӀаш йола курал я из. نسأل الله, Даьлагара деха дехк вай, العافية, веза-воккха волча Дала цу мо долча хьалах, цу мо долча куралонах Дала лорадолда вай. Иштта гаргало йохаеш бахьанех бахьан да-кх الانقطاع الطويل, гаргарча нахаца царна дехьа воацаш, хаьда волаш дукха ха яккхар. فمن الناس, наха ва-кх, من ينقطع عن أقاربه, ший гаргарча нахах дехьа ца водаш ха йоаккхаш. فترة طويلة, дукха ха йоаккх цо. فيصيبه, тӀаккха иштта из гаргало хадар, гаргало йохар кхоач цунга. Тахан Даьла къахетамца вайна юкъе дехьа долх, сагӀа деш долх вай. Мовлат дешаш долх вай, мархаш доасташ дийнахьа, вӀалла вай ца долхаш шера лаьтта гаргалолаш хьакердайоах вай, тхьовра дӀабаха вай Ӏаламнаха, вай дикача наха юкъе оттаяь марзонаш я уж. Цу хӀаманца царна из гаргало лораяр а, из чӀоагӀа лоаттаяр а, из хийра ца ялийтар а бахьанех бахьанаш да-кх вай мехкдараш. ТӀаккха хьо дехьа водаш ца хилча, гаргало хоадеш дола бахьанех бахьан да из. Иштта бахьанех бахьан да-кх, ومنها العتاب الشديد, вӀаший бехкаш дахар. فبعض الناس, цхьабола нах, إذا زاره أحد أقاربه, ший гаргара саг хьавеча, بعد طول الانقطاع, хьа ца воагӀаш, дӀахаьда волаш, яхар, хьа ца воагӀаш ха яьккхачул тӀехьагӀа, أمطر عليه وابلا من اللوم والعتاب, духьал догӀа ӀодоагӀаш мо бехкаш доах цо цох. ХӀана ваьгӀав хьо? ХӀана гайнав хьо? Фу бахьанца висавар хьо яхаш. لماذا أطال الغياب ولماذا تأخر في الزيارة؟ ХӀана тӀехьа тоттавеннавар хьо? ХӀана вагӀац хьо? Гаргало хӀана лелаец Ӏа яхаш. Уж бехкаш дахар дий, цо саг гаьнавоаккх. وذلك يؤدي للقطيعة للسلامة من هذا الكلام والتقريع. Вот цу хӀамо фу ду, хьо гаьнавоаккх цо, дӀавахача кӀалхара бехкаш доахаш хилча, массане иманаш чӀоагӀа дац, уж бехкаш ма даха йоах вай гаргалола юкъе. Бехкаш ца доахаш вена вий из, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба хьо вена, аьнна, иштта духьале е цунна йоах. ومن الأسباب أيضا, иштта бахьан да-кх гаргало дӀахедеш долча, التكلف الزائد, сага хӀама тӀадехкар. فهناك من إذا زاره أحد من أقاربه, تكلف له أكثر من اللازم, цунна дӀадохьалургдолчун, цунна декхар долчул дукха хӀама тӀадехкаш гаргара нах ба, саг хьавеча. Цудухьа уж гаргара нах, فلذلك تجد أقاربه يقصرون عن المجيء إليه خوفا من إيقاعه في الحرج. Деллахь, со дӀавахача, хӀамаш тӀадохкаргда-кх сона яхаш, са низ ца кхоачаш дола хӀама тӀадехкаргда-кх сона яхаш, из хӀама юкъе ма даха. Хьавена вий саг, цунна вӀаштӀехьдаргдар, гаргара нах ма дий, вӀаший дехе, дӀадоле, вӀаштӀехьдаргдоацаш дола, хала долаш дола хӀамаш тӀа ма дехка. Иштта тхьовра вай боккхагӀчар ма дорий, хьоалчагӀа дӀавахача, таьзета вахача, тӀехьа даьнна хӀама ма тела йоахар. ХӀана, цунна юха ваха хала хургда, юха ца воагӀаш, из Ӏа дӀаденнар юхадала ца могаш, вусаргва из, гаргало хоадергья цо. Ай, ле, цхьа 100 тума ле, из загӀаш дӀа ма даха, уж хьоалчагӀаш дӀа ма даха, латтийта уж. Цхьа кӀезигагӀа долаш долча хӀаман тӀехьа дӀаваха низ кхоачаргболаш, юхаваха низ кхоачаргболаш. ومن الأسباب أيضا, иштта бахьанех да-кх, гаргало хоадеш долча бахьанех, قلة الاهتمام بالأقارب, хьай гаргарча нахаца Ӏа теркам кӀезига бер. عند زيارتهم, хье волча хьай гаргара нах хьабаьхкача, теркам кӀезига ма белахь цар. ومن الناس, наха ва-кх, من إذا زاره أقاربه, гаргара нах хьабаьхкача, لم يبد لهم الاهتمام, теркам гучабаккхац, теркам кӀезига бу. ويعبس في وجوههم, цар юхьмаршкахь цхьа бирса болаш, хьажа юкъе шод болаш санна, тӀаккха хьо дӀачуваха кӀалхара саг иштта хилча, юхаваха дог доагӀаргдац. ولا يظهر الفرح لزيارتهم, уж хьабахкара гӀадвахар гучадаккхац. ويستقبلهم بكل برود, шийла волаш духьал отт хьо царна. ولذلك يرغبون عن زيارته, тӀаккха наьха хьо волча ва, цу мо долча зерате ваха наьха чам дӀабоал. Тхьовра дӀабаха вай нах мишта бар, вай дуккхаза хьахеза ма дий вайна, дӀабаха бола боккхагӀчарех. Дера, тхо ца даьхкача, лергвар хьогӀ ер, иззал тхо чам болаш, хьаьша веш духьал воагӀар, маӀа сагах, кхалсагах оала а оалаш, из гаргало вай лелаеш хилар. Уж хьаийдаь хӀамаш хьалха дӀабахача, Ӏаламнаха хьаийдаь хӀамаш, вайна юкъе лаьтта дола хӀамаш, эггара дезагӀчара хьаийдаь хӀамаш да уж. عباد الله، من أراد أن يسلم من القطيعة ويحظى بالصلة, нагахьа санна хье даькъала хилар безам бале хьайна, хье гаргало хетта-хетта даькъала хинна, из гаргало хоадергйоацаш юкъера, из гаргало лораяр дезаш вале, фу дергда? فعليه, цу сага тӀехьа да-кх, أن يصفح عن أقاربه, ший гаргарча наха къинтӀера волаш хила веза из. МоллагӀа хӀама нийсделча гаргара сагагара, цунца бирса а воацаш, къиза а воацаш, моллагӀа цунгара дежача хӀаман къинтӀера волаш хила, хьо къинтӀера волаш хуле, гаргало латтаргья хьа, хоадергьяц хьа. ويقبل أعذارهم, цар хьайоалаяь бехказло, масала, тӀехьа виса вале, е цунна хӀама вӀаштӀехьадаьнна деце, цо бехказло йоалаеча, аз къоабалйир хьона из, Ӏа яхача беса хургда из, аьле, къоабалъе из. ويجعل صلتهم قربة يتقرب بها إلى الله تعالى. Из Ӏа царца лелаеш йола гаргало Ӏа мишта хилийта еза аьлча, царцара гаргало хоттар фу яхилга да, цун маӀан фуд? Царцара гаргало хоттар да Даьлацара хьай гаргало Ӏа тоаяр. Из уйла хила еза хьа. Везан Даьла, укх сай гаргарча нахацара аз гаргало тоаярца, хьоцара гаргало тоалуш я-кх са, Везан Даьла, яхаш, из уйла йолаш хила еза. ТӀаккха тоалургья уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل, гаргало хотташ вар, بالمكافئ, хьа деннар юхалур вац хьона. Хьо волча хӀама дахьаш хьавенавий, иштта юхаваха Ӏа из лораяр, из дац хьона из. ولكن الواصل, гаргало хотташ вар малув хой шоана, الذي, из ва шоана, إذا قطعت, хьай гаргара саг дӀахаьда вале, رحمه, гаргара саг дӀахаьда хилча, وصلها, цунах хотталуш вар, гаргало хьаеш вар, хьалуш веце дӀалуш вар, из ва шоана из яхаш, иштта Элчано белгалдоах вайна из. Веза-воккха волча Даьлагара дех вай, أن يجعلنا جميعا من الذين, Дала долда вай дерригаш а цу нахах, يصلون أرحامهم, вай гаргалолаш хотташ болча нахах долда вай Дала. ومن الذين يصلهم الله عز وجل بصلته, из гаргало хоттар бахьанце Дала ший хеттачарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.